Mama, hi. Nwng biyang thang phai se mama? Hey, nwng biyang thang phai? Ha? Ha? Nwng biyang thang phai? Papa. Beraio. Papa bai. Boro thangsa? Itu papa. Papa bai thango. Hello, haino hai phung kaham jotono no. Ani YouTube channel nai tongnai bayap rokno, takhuk tei bukhuk songrokno. Tini khe ang norokno ani khum rok koi ekta haino collection phunuknai. Norok nai tongdi video no paithak jora. Mo khum khe ekdom bar sugo. O top ni, o top jagani se waisano wngkha barsini barwi logwi o tola bo kwlaiwi bar tongo. Mo khe jiniya. Mo khe pink color, mo khe orange color. O color naithok sugo. Haino koyekta. Mo agi kwbangma tongmani se, hwnkhe ang aswk jai khailiya hwnkhe ba. Haino koyekta simi tabuk se. Mo scenery rok bo soman khe rajak ya kho. Agi jai rai rwmani se, hwnkhe tabuk kisa ni yak hamya bwla hwnkhe rai manya kho. Hwnkhe ang left side bai mang se khlai tongo. Right side, right hand hwnkhe ani yagra yak bo kisa hamya wngjak, aboni bagwi. Mo gulap bo bar sugo. Mo joba color naithokjago ang. Ekdom tilili color wngwi tongo bo. Naithogwi tongo. Bar sugo mo bo. Aswk jai khlaijak liya ani khum rok, agini hai. Agi teisa khlaio, tabuk time rok maya aswk chwrai bai. Chwraino twi mang se time buphuru dipor wngwi thang saimaya. Sal hapma rok datino pai thango. Mo bo haino khum naithokjago ang. Kwsa kwthang hai bini buphang. Same to same abo haino. Kwsa kwthang khum no hino bono. Naithogo bini buphang. Mo bo bwsa bangwi tongkha, sejak ya wngwi. Bikin tongwi rwkha. Mo khai khum guntu hino bono. Tei alka colour tongma bo kwrwi khe komorwi thangkha. Iko naidi o khum norokno thaisingma ang phunukmani. Omo haino bo ang kaya do, obo bini ichha twi no bo o jaga o kwlaikha hinkhe oro no erkha. Mane bo je jaga phano choi phano thang thung, hwnkhe ah jaga no bo chojak phano wng thung, kwlaikha hinkhe ha rok tongkha hinkhe ah jaga no bo erwi thango. Mane aswk khe o khum no kunu jotno khai nangya, aswk khe kwlai. Mane erwi thangwi bo haino barmang tongo, barmang tongo, sida barmang tongo. Omo bo jana bar khai sida jemon barna rwngya kobor hai. Ekdom bar sugo, aswk khe baro, aswk khe baro. Olo khe bwlai se nukjakya wngwi thangnai. O gulap bo bar sukha, barna hinwi bar sukha. Tabuk khai komsongno tong sio. Ekdom janta janta khe baro. I komsong ta ani khum rok. Hinkhe tei side o tongo, haiphano abo tini tei phunugwi manliya norokno. Tei sani next video o phunugwino ayangni khumrok hwnkha khe. Hinkhe tabuk hwnkha khe, o tei kaisa phunugwino norokno ang tabuk. Naitongdi. Omo bo barmani no, tabuk khe barliya. Barmani paithangkha. Eko ang tabuk phunugwino barmani kaisa khum. Eko naidi. Tabuk barwi tongo. Hinkhe mo aswk bwswk barya, haiphano bar khe kom no baro tabuk to. Eko barna nai tongo. Obo khe ani kari pati, ai kari pata, sorry. Kari pata. Kha khaio jotono sini paina hinwi. Amswk logwi thangkha. Tani rwphano se, teisa haino hai logwi thang. Hamwi thangkha. Eko bo khe golap, red colour. Tamo photo rogo video rogo khe pink colour hai khe nukjak tongsi. Bo actually red, kwchak colour se. Omo bar sukha. Aboni tabuk khe sari baikha. Hinkhe tinini vlog aswk no sinai, obo hai kheno norok ano support khlai tongdi, nai tongdi tei share khlai di, tai je kwtal video nai tongnai rokno ani kisa please subscribe khaina bagwi ta pokjadi, please, please, please help khaidi ano. Bye bye, haino hai next video malai phinai. Jotono kaham kwrwng tongdi. Bye.